Eh, kalang ma. Dam e dam tame, sita tharang de. Kopine lom ik ho, sere ho, kedam e tonglo. Khiladi? Oi, khiladi. Dam thako. Pilo sahab, khiladi pu kali ti sahab nemen ke, nemen ke hedi, lavar khiladi pu an. Sahab pu ha, kopusi ne ik amen kehang hailo, hem nangdodun chot bang le. Sorry lo ke hai, nanglimen sahab pu nangchini ik-edetlo. Thangthelo, mukovar khiladi, la nini longdun thada. Mukovar khiladi pu kali ti sahab, o, che, ake hai, nelimen ke lavar khiladi pu. Ajat da, di da mele tiko. La nini long le dun jo. Kopi aphan ik la, ne long nangtoidun e. Thangthelo tibong lahai ke. Isi nangphan nangkeraidun aphan lo, lasi nanglong nangpadun nang pulo non ahut ke pirthe me-o-e. Ba ik ne ta chere theklo, ne arta dokok tangdet le. Ne si akleng bo, ne lam aling arjuno, khiladi. Oi to sahab, o che, ake hai, dun ikpo. Pine nangkupdun non ta nang ke, van ho, ne methang chekuppo, ne phi ne phi nangdunlo. Nangdun nangnelo nang ke. Dak pen chekak dak nang ne ne jui dampo. Thut sahab. Che. Ake hai si nangpudunlo bonte, nangtipi longlo deng kupdun tha pu ke ante, lasi ne ke nangdun krilo. Thangthelo ti, tovar pen ning hong go, si dak pen ne ne dampo. Thut, lavar khiladi ke lahai ning hang tapte, lapen kroi tapte, lahai ke. Please pen ne khiladi, ne ne jui dampo. Oh, khiladi pu kali ti, lavar khiladi pu an nanghang na he. Ajat ta melo ti ho. Alam acharli vo kek so nangthakdundet titiri non ho. Tangte pini pen nangdundetlo. Ajat sita hala nangjirpi rup pu ne lin pu ne aphan patai si nangpachetong tha. Ba, ne hem do chot atin son si ne jirpi aphan nangpachetong nangpo he. Chok, pini pen nangphildun verpo ante. To tangte nangdun longlelo de ante. Choklo ante, nangpachingki chotji de ante, ne keja ta nangrap ante. Choklo ti nang kopima kipu aling kroi lapo. Only one time ta mihu nangpachetong vek hala one time pu bang he. Choklo, nanghang pipo. Hello? Oro, nanghan nangchetong tho yo, ne hem do monit. To tangte ning hong kok tumi vanglo. To to nangdunnon. Anta mo therak ame te ning hang than pida jide ne anta. Nemen helo lavar khiladi. Do-o ne long sonsuri abidi. Nang jongsi nangtherak nangkok pulote, kajuiji ne habit. Choklo ho, dialogue mari rer no, nangdun leng dun no, kalte nangpachetong te daji ne ke. Hala, kopi kam nangchetong ampo ke? Ning chedokpo, kopi la? Nanghan son son nangchingkipo he, Ruptalin ne. Eh, Ruptalin jongsi nephan aning nangdokde pulote nangsi nephan aning nangdok rongpo ma? Therak amek mane hana chepanang ta ke ha. Therak amek avi te, Ruptalin aphan chepatai aphan ning e therak amek avi si. Lapen nangphan ason son nang therak masi dordetlo. Choklo ho, dialogue mari rer no, dun nang dun no. Da. Hala ke Ruptalin along chetong amo. Hoi! Therak ri ta kali lile. Ne aphrang dampo ante. Na aphi aphi nangdun no. Da, da. Da, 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 da. Hello, Ruptalin. Oh, no. Ya kam dun mane aphan chetong ipo ke. Akam dolo ti ho. Ya kam lo, akam ningkan he to. Nemen helo lavar khiladi. Nangchepondetji nangphan ha ne rendi. Wah, wah, nice dialogue, arjume he. Nangmen ta lavar khiladi pu ha. Jume nangkokji, athema ne kemanpo nangtipo kebisi. Di tipi. Iso. Wah, nanglam ningje jume o he. Lang de. Thelang he damri thai ho. Damde lang ti korpo kebisi han ik tha phone call am chotji. Nang helo ma ko lavar khiladi pu? Ne helo dak Donglangso pen ke famous nai alavar khiladi. Lavar khiladi ma, mate liver bimari ma ko? Nang ke hirjir ta hirthek pipik bha ko. Asap sa. Choro lo korte na ropa. Eko, netum ta hirlang ko den de. Oh. To ko nang hirno to. Man ta me nang ta Ruptalin akorpo akebisi. Sita me kechengsi netum along pen nangrengso nangji. Ah, ko nang ta hirthek o he. Kai pen nangchini ko ta. Nang hana de. Nemen helo lavar khiladi. Do-o ne long sonsuri bidi avelo pai ka nangpo. Khiladi, oi khiladi. Men ke khiladi pu kali ti, lavar khiladi pu ta he. Eh, pute nang ke arloso kelongle lavar khiladi lo bo. Lapu le mathadet ta cho, mo pejo pejo pen liver bimari ta longlok athe. Kopi lavar khiladi si hangkong mati na. To, to, to. Jat khiladi dam melo, nephan face wash nangpem tha da. Lavar khiladi. O la Varkala di. Oh, pilo sahab. Oh, pilo kehai ho. Ta ko la ingkoi pon ra hu dukan along Jonota biring nangpedam tha ko. Oi to sahab. Het, Jonota biri ke mane nam an pachoklo, kulat ke pini ke chebon si chebon belo. Lasi pini laho Ruptalin bang mini cholang nang la. Kopi amu kovar ke bang biden ma laho. Chonghong thut doi lo. Oreng. Mu kovar khelaji ong lang laho. Chinine ik, neke han nete thana arjuno, nete atum si chingki thekche. Cheplang pelo laso Jonota biri laho. Ne dunde te mong te mong longlelo pini dun ham nang la. Oh, korpi Ruptalin bu yo. Lake, lake, dialogue master an cheklang lo kajo. Cheklang nangkokji, athe nang keman po ne korpi akebisi. Bang ne pai kepu ke nang ken ik aron lang pu he. Hut, ne ke hedi. Harsun ke-er kelep ahut emekkri abu kachekhang-e asonsi nangphan nangtheklonglo te. Ning na dok tang chekhang-e. Eh, kalang ma, ne ta hedi. Parok alam pen ke, jangthu-an ketel, lasi aroklok na nang mehang along ne sandal. Chinilo bo. Eh, kalang ma. Nang theng tame, ne mehang along nang sandal, athe ne ning na dok ajoine si chemanlo ne mental. Cheman tame nang ta ne ajoine pen mental, athe ne ke ne boyfriend ta do, amen ta Michael. Nang boyfriend amen ta hai mini Michael, thapon detji ne cycle, jordam detji ha ne umra pher. Chinilo bo, athe ne nangphan ning dokpi. Chok la, lam ningje ri, nang chohai dolo nangphan ke. Ingtang oi ri. Jong hele nang nang ning chepathi sita, manji nang ta ne ex mo arnisi. Nang ex ta man me ba, ex ta man me jada, ex ta man me ne ke pasiksak le ri. Ba, nang ta lapa nang ning chepathi nang ni bo ho. Hare mukuvar, cholo nang ke dang lo do ko. Oh, nang malo melo laso pisi hana pasiksak lok tiyo. Hare mukuvar, nangphan ne Jonota biri nangthap si nangtoi metik ko. Dak abang ke okorjang pak si nangvidun. Nangkevidun chot ta anu kaprek okorjang ma pusi pu, hane girlfriend aphan si nangchetong thu. Ha? Kopi pha, Jonota biri pha, nephan nai thani biri mong me pu bo. Cholo chiki nai lo. Ne ke Jonota biri pusi puchon mati, biri kemong pule ne pu like. Cholo sahab, banghini ta longlo rapet lo. Huh? Nang ajoine pusi ne ta longlo chaino. Me ang chat le sele. Anta girlfriend athengno si Jonota biri alam chihudun.